First Day Novena sponsor sa pagkain ni Brother Eugene Pilinio at saka Amer Rigaton Nicolini para sa first day sponsor ng pagkain sa First Day Novena. Madam Nelly Fernandez Mohammed, an iya pamilya, hi Sir Idris Mohammed, ug an iya anak, hi Hamudi Fernandez Mohammed. Ngan ikaw po gihapon ini an pag-ampo para han kalag ni Patricia Lagarto Calubay. Pagbasa tikang ha basahan ni Deuteronomio. Nagsiring hi Moises ha katawhan, "Buhata ini niyo kay ginpili na kamo nga iya han Ginoo nga iyo Dios. Ginpili kamo niya nga iya kalugaringon ngan linain nga mga tawo tikang han ngatanan nga mga tawo han tuna. Waray an Ginoo maghigugma ngan magpili ha iyo, tungod nga nagdarudamo kamo kay han iba nga mga nasod. Kamo an gingutiayi nga nasod dinhi ha tuna, kundi ginhigugma kamo han Ginoo, ngan karuyag niya tumanon an saad nga iya ginsaad ngadto ha iyo kaapoy-apoyan. Amo ito nga gintalwas kamo niya pinaagi han iya dako nga gahom, ngan gintalwas kamo tikang ha iyo pagkauripon han hadi han Ehipto. Hinumdomi niyo nga an Ginoo nga iyo Dios amo la an Dios nga matinumanon hiya. Pagtutumanon niya an iya ginsaaran nga ipapakita niya an iya dayuday nga paghigugma ngadto hin hinukot nga mga katulinan hadton mga nahigugma ha iya ngan nagsusugot han iya mga sugo. Kundi diri hiya mag-aalang hin pagkastigo hadton mga napupungot ha iya. Sanglit yana, tumana niyo an mga igintutdo ha iyo, sugta an ngatanan nga mga balaod nga iginhatag ko ha iyo yana nga adlaw." An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ha kadayunan an gugma han Ginoo hadton mahadlokon ha iya. Ha kadayunan an gugma han Ginoo hadton mahadlokon ha iya. An Ginoo kalag ko, imo pagdayawon, an iya baraan nga ngaran akon pagdayigon. An Ginoo kalag ko, imo pagdayawon, an iya pagkamaupay diri mo limuton. Ha kadayunan an gugma han Ginoo hadton mahadlokon ha iya. Napasaylo hiya han akon mga sala, an akon mga sakit gintatambal niya. Pinapahirayo ako niya ha lubnganan, gugma ug kaluoy ako niya tinatagan. Ha kadayunan an gugma han Ginoo hadton mahadlokon ha iya. Napasaylo hiya ha akon mga sala, an akon mga sakit gintatambal niya. Pinapahirayo ako niya ha lubnganan, gugma ug kaluoy ako niya tinatagan. Ha kadayunan an gugma han Ginoo hadton mahadlokon ha iya. An Ginoo maluloy-on ug mahigugmaon, mahinay masinha, may gugma nga dayon. Diri kita niya ginsisirotan, sumala han sangkayan. Maghihigugmaay kita, kay natikang sa Dios an gugma, sanglit anak han Dios nga nakilala han Dios an bisan hin-o nga nahigugma. Diri nakilala han Dios an bisan hin-o nga diri nahigugma, kay gugma an Dios, sugad ini nga pagkita han Dios han iya gugma ha aton. Ginsugo niya nganhi ha kalibutan an amo la nga iya Anak, basi magkaada kita hin kinabuhi pinaagi ha iya. Amo ini an gugma, diri nga kita an naghigugma han Dios, kundi nga an Dios an naghigugma ha aton nga nagsugo han iya Anak, basi pinaagi ha iya mapasaylo an aton mga sala. Hinigugma ko nga kasangkayan, kon sugad hini an paghigugma han Dios ha aton, kinahanglan maghigugmaay man kita. Waray pa nakikita han Dios. Kon maghigugmaay kita, nag-uukoy an Dios dinhi ha aton, nga naghihingpit an iya gugma dinhi ha aton. Maaram kita nga diri kita magsasayop nga nag-uukoy kita dida han Dios, nga nag-uukoy man an Dios dinhi ha aton, tungod kay inihatag niya ha aton an iya Espiritu, ngan aton nakit-an nga iginsumat ha iba. Nga an Amay nagsugo han iya Anak nga magin magtaralwas han kalibutan. An bisan hin-o nga magpapahayag nga hi Jesus amo an Anak han Dios, nag-uukoy dida han Dios, nga nag-uukoy man an Dios dida ha iya. Ngan makilala ngan matuo kita han kanan Dios paghigugma ha aton. Gugma an Dios ngan an bisan hin-o nga nag-uukoy dida han gugma, nga nag-uukoy dida han Dios, nga nag-uukoy man an Dios dida ha iya. An pulong han Ginoo. Alayon pagkatukdaw para han santos nga ebanghelyo. San Antonio, San Antonio de Padua. Para ito na bungto. Hello guys, first day of Novena Mass ngayon dito sa Poblacion Zone 1 sa Mother of Perpetual Fiesta celebration this coming June 21 and 22. Today start the Novena Mass here in our temporary chapel of Poblacion Zone 1. Ayan. So while waiting of the parish priest, video po ako. Tapos pa lang po mga rosary prayer. Ayan guys, pakita ko lang po sa inyo yung set up po namin. Very simple lang set up para sa first day novena mass. Ayan, yan po yung loob ng temporary chapel namin. Ito naman po yung labas. Sa nga dinhi, di pira-pira ra gud merienda, ano. Pero pangaon ngani, damo. So, ano man iton solusyon? Diri man naton ito mapipirit pagkasimba. Amen. Awa la kon permanente may ayuda. Pag sumiring ngani nga simba kay kahuman, may ka 5,000. Ay! Sidwalk. Sa kalsada. Puno na ini kay mas labi na kon sumiring nga first come, first serve, no? So, may first 50, may-ada tag 5,000. Abad daw, kagab-i pa, diri, mga turog, no? Pero diri man ito asya pamaagi hit Ginoo. Amen? If you really love me, patunayan mo. Dapat, ada imo pagsarig, diri han material. An pagsarig ba han Ginoo nga diri nakikita, kay amo iton tinuod nga pagtuo. Kay maabot na maabot it panahon nga ini hingpiton, nga diri kita pakyason han aton ginsusunod nga Ginoo nga diri nakikita. Kay ha uri nga adlaw, kon natikang man kita ha iya, as a reward, kon nagpapabilin kita nga maugupon ha iya, masarigon, aw, matutuman ini nga tanan sa pagdating ng panahon. Diri kita mahiusa na han ginbibilingan aton kasingkasing. An tinuod nga Ginoo, diri an ginoo han kalibutan. Kay an ginoo han kalibutan lumalabay. Pero an aton gintutukan nga Ginoo, waray katubtoban. Amo ito nakakahatag han tinuod nga kalipay, pangurayaw, nga naghahatag hin kinabuhi nga may pulos. Amen? Kay posible baya, bisan paragsingba, pero chill-chill ba? Posible ito nga paragsingba, pero rigo mo kay kinabuhi, waray ba meaning nga gihapon nga pagsingba, no? Kay niya kasingkasing, diri putli. Diri man intimos. Ano man la? Timos. Sanglit, importante nga putlion ba iton aton panuyo han pagkanhi. Kay pinaagi hit grasya han Ginoo, masasaydan naton ano ka mahinungdanon an aton pagsalig ngadto ha iya. Kay may-ada mga paninabo ha kinabuhi nga waray naton kontrol. May-ada mga paninabo, pagsubok ha kinabuhi, kabugtoan nga danay nakakapagukong pa ha aton. Pero kon makusog iton aton pagsalig han Ginoo nga bisan haluyo man kani nga kasisidman nga aton gin-aagian, sayod pa kita nga God remains in control, aw, still we are at peace. Diri kita mag-panic. Tungod kay sayod kita nga diri sa nag-uusahan. Bisan ako naglakat ha kasisidman, ano sunod? Waray ko kahadlokan, waray ko kabarak-an, tungod kay kaupod ko ikaw. Kay ano ba, bro, Ginoo? Kay an Ginoo mahigugmaon, intimos niya paghigugma tinuod. Let us pray nga unta kita nga nagkatitiro dinhi, from this day onward, himuon naton ito, no, nga aton goal. Kay kita magigin tinuod dida hiton aton treatment ha tagsa-tagsa. It aton pagbulig tininuod. Amen? An aton pangalagad tininuod, tininuod. Kay ha kasugtanan, damo liwat it grasya nga mabalik. Isasantusi nga kasingkasing ni Jesus, kaluy-i kami. Putli nga kasingkasing ni Maria, ig-ampo mo kami. Ngayon pa, katugdaw, salamat. Natuwa ko han Dios. An mga gintungdan hin panginano han aton nasod ug dapit, magmadinasigon ha ira pagserbisyo, ngan ha pagpanimangno han kaupayan ug kauswagan han molupyo, mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, basi an mga tawo nga yana naatubang hin mga pagsulay nga nag-aagi hin mga kakurian, diri mawarayan hin matinuohon nga paglaom ngan han tabang han mga Kristohanon, mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, kaluoyi kami. Basi adton mga kabugtoan nga binaya na ining kalibutan, makarawat na han kahingpitan han diosnon nga kaluoy, an kinabuhi nga langitnon ngan mahimayaon, mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, kaluoyi kami. Basi an kada tagsa ha aton binuligan han grasya sa Dios, padayon nga rig-unon han espirituhanon nga kinabuhi, agod an gugma an maghadi ha kada tagsa, ngan magdasig han aton ha pagpanganak, ha pagkamanga anak han Dios, ngan ha pagkamatuminungnong han nasod. Mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, kaluoyi kami. Ginoo nga maluloy-on ug mahigugmaon, pamatia ini amon mga pangamuyo ngan tumana ha amon kinabuhi an imo saad nga mga kaupayan nga natikang han burabod han katalwasan nga buhi ug hadi ha dayon nga mga katuigan. Amen. Nagpagkatugnaw, kabugtoan, pag-ampo kamo nga ini aton halad, karawaton han Dios Amay nga Makagagahom. Tikang nga ini mga kamot an pagkain, pagtiman han iya ngaran, Ginoo, kitaa an kasingkasing han imo Anak nga tugob hin gugma tungod ha amon, basi karawton nimo an mga upang nga amon ginhahalad, ngan pasayloon an amon mga sala pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. An Ginoo mada ha iyo. Payawan iyo mga kasingkasing. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, angay sadang gud nga magpasalamat kami ha imo pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Han nabitay hi Jesus ha krus, gintubyan niya an iya kinabuhi tungod ha amon, kay dako kaupay an iya paghigugma, tikang han iya ginbangkaw nga kilid, inawas in dugo ug tubig, an burabod han mga sakramento han simbahan. Basi an ngatanan matugwayan ngada han kasingkasing han Manunubos, ngan makasarop nga malipayon tikang han burabod han katalwasan. Niyan upod han kaanghelesan ug kasantosan, nagdadayeg kami han imo himaya, hin waray hunong nga pagsiring. Santos ka gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahigpitan, sanglit nangangamuyo kami nga ipag-usad mo an imo Espiritu, basi iya santoson ini nga mga halad ngan tungod ha amon, mahimo kita nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Sango niya itugyan ha kamatayon an iya kalugalingon, kinuha hiya hin tinapay ngan nagpasalamat ha imo, iya ginpinit-pinit, inihatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring: Tarawta niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga itutugyan tungod ha iyo. Sugad man kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis ngan nagpasalamat liwat ha imo. Inihatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring: Tarawta niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaharan nga ibuhula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi makasaylo han mga sala. Buhata niyo ini nga hinumduman ha akon. An misteryo han pagtuo. Oh, palakpakan po naton. Thank you, Dre. And papasalamat gihapon ngada han aton First Day Novena principal sponsor nga amo hi Madam Nelly Fernandez Mohamed. Ngan upod gihapon an pagpasalamat han secondary sponsor para yana nga novena, hi Mr. Vicente and Mrs. Grace Ridungan and family, Mr. Romero and Mrs. Maribel Pilinio and family, Mr. Rolando and Mrs. Conchita Pilinio and family, Mr. Emil Daban and Miss Hidina Pilinio and family, Mr. Ronel and Mrs. Jessica Pilinio and family, Mrs. Ninita Advincula and family, and all parishioner of Poblacion Zone 1. Nagpasalamat gihapon ngada han aton choir yana nga novena, syahan, an Nuestra Señora de Salvacion, an Liberty Choir. Damo nga salamat, palakpakan po naton. Damo nga salamat. And of course, pagpasalamat gihapon ngada han sponsor para yana han aton dinner didto akon balay-balay. Amo hi Truly Yours, Brother Eugene Pilinio, ngan ni Amer Rigaton Nicolini. Salamat, and of course, salamat gihapon han Hermano Mayor para yana nga tuig, amo hi Miss Heidi Kalubay Pilinio. Buwas an aton misa, Day 2, June 13, 2026, Sabado buwas, ada hiton alas 7 hiton aga. Ngan an aton sponsor buwas sa novena, ikaduha ka novena, amo an Purok 3, Poblacion 1 Farmers Association or SHIG 2, headed by Brother Eugene Kalubay Pilinio. Secondary sponsor, Mr. Jeronimo and Mrs. Sheila May Kalupas and family, Mr. Emil and Mrs. Julie Gabrino and family, Mr. Arsenio and Mrs. Mirna Garcia and family, Mr. Ryan and Mrs. Tien Moliera and family, Mr. GR and Mrs. Ruby Nicolini and family, Mrs. Marites Kalupas and family, Mrs. Lydia Comor and family, Mrs. Erlita Lawson and family, and all parishioner of Poblacion Zone 1. Ngan an aton buwas choir, tikang han Nuestra Señora de Salvacion Liberty Choir. So, amo ito an aton misa buwas. Ngan an aton sponsor buwas liwat han pagkaon, amo an Purok 3, Poblacion 1 Farmers Association, Shield 2. Salamat. Iroy han kanunay nga panabang. Iroy han kanunay nga panabang. Iroy han kanunay nga panabang. An Ginoo maada ha iyo. Bendisyunan kamo han Makagarahum nga Dios, an Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos an misa, balona niyo an kamurayaw ni Cristo. Salamat sa Ave Maria Purisima. Bye, bye. Tapos kita didi, family. Family, family. Simbahan, kuha na, itanggala. Para ikadi kay mapaso. Huli ni Eugene. Kaya ka, mauli ka na. Kala ko kasi.